Elle avait offert son cœur comme on offre une couronne d'or, sans calcul, sans attente, avec la pureté des âmes qui croient encore en l'éternité. Mais l'amour qu'elle portait fut bafoué, piétiné par l'orgueil et la trahison. Dans le silence de ses larmes, une promesse invisible s'écrivait pourtant. Un jour, de ses cendres naîtrait une reine. Car parfois, la douleur la plus cruelle n'est que le chemin secret vers une couronne de lumière. L'amour pur. La salle était modeste, éclairée seulement par la lumière vacillante des bougies. Pourtant, pour elle, ce lieu semblait être un palais, car il y était. Assise face à lui, les yeux brillants d'une innocence rare, elle lui parlait avec une tendresse qui débordait de son cœur. « Je n'ai pas grand-chose à t'offrir, mais ce que j'ai, je te le donne sans mesure. Mon âme, ma confiance, et cet amour qui ne connaît pas de fin. » Il sourit, son regard sombre se posant sur elle comme une caresse. « Tu exagères, » répondit-il avec une pointe de charme, « mais j'aime ta façon de m'aimer. » Elle baissa les yeux, ses joues s'empourprant légèrement. Elle croyait à ses mots, à son sourire. Pour elle, chaque geste de lui était une promesse d'avenir, chaque silence une preuve de profondeur. Dans son esprit, elle dessinait déjà leur vie. Une maison simple, des rires d'enfants, une fidélité éternelle. Elle se voyait marcher à ses côtés dans les bons comme dans les mauvais jours, prête à sacrifier ses rêves si cela pouvait faire briller les siens. Cette nuit-là, alors que le vent battait les vitres, elle pensa. « Je suis la plus chanceuse des femmes. J'ai trouvé en lui le trésor que le monde cherche en vain. » Elle ignorait que parfois, les sourires cachent des orages, et que même les mains qui caressent peuvent un jour frapper ou trahir. Mais en cet instant, son amour était pur, limpide, presque sacré. Et c'est dans cette pureté que commence l'histoire. L'histoire d'un amour bafoué, qui un jour se transformera en couronne. La trahison. Les jours avaient passé, les saisons s'étaient succédées. Elle continuait d'aimer comme au premier instant, des lettres pleines de tendresse, des regards brûlants de sincérité, des prières discrètes demandant au ciel de le protéger. Mais un soir, tout changea. Elle frappa à sa porte, son cœur battant d'impatience. La porte s'ouvrit, et ce qu'elle vit déchira son âme. Une autre femme était là, dans son salon. Riant, à l'aise, comme si cet espace lui appartenait depuis toujours. Et lui, il ne se leva pas brusquement pour expliquer, ni pour la rassurer. Non. Il se contenta de dire, d'une voix glaciale. « Tu arrives au mauvais moment. » Ses mains tremblèrent. « Comment ça, au mauvais moment ? C'est moi. Moi qui t'ai donné tout mon cœur, qui t'ai cru à chaque promesse. » L'autre femme esquissa un sourire moqueur, posant sa main sur son épaule à lui comme pour marquer sa victoire. Il détourna le regard, incapable de soutenir celui qu'elle lui lançait, rempli de douleur et d'incompréhension. « Tu n'étais pas assez. » dit-il, froidement. « Je veux une autre vie, un autre avenir. » Ces mots s'abattirent sur elle comme des coups. Son monde s'écroula. Tout ce qu'elle avait construit en rêve s'effondra d'un seul trait. Les larmes jaillirent, mais aucune ne put laver l'humiliation qui brûlait son cœur. Dans la nuit glaciale qui suivit, elle marcha seule, ses pas résonnant comme un écho de solitude. Elle se répétait. « Pourquoi ? Que ai-je fait pour mériter cela ?» Ce soir-là, son amour fut brisé, son âme humiliée. Mais dans cette douleur naissait en silence une autre destinée. Celle d'une femme que l'on croyait perdue, et qui un jour porterait la couronne de sa propre dignité. La descente dans les ténèbres. Les jours suivants furent une agonie silencieuse. Chaque matin, elle ouvrait les yeux avec une douleur qui serrait sa poitrine. La chambre, jadis pleine de ses rires, n'était plus qu'un tombeau de souvenirs. Ses lettres restaient éparpillées sur la table, témoins d'un amour qui n'existait plus. Assise devant le miroir, elle fixait son reflet, des cernes profonds, des yeux rougis. Elle ne se reconnaissait plus. « Est-ce donc moi ? Celle qui l'a trouvée indigne ?» murmura-t-elle en posant une main tremblante sur sa joue. Ses proches lui parlaient, mais elle n'entendait rien. Ses amis frappaient à sa porte, mais elle ne répondait pas. Elle errait dans les rues, les pas lents, comme une âme sans encre. Un soir, incapable de contenir son chagrin, elle cria dans le vide de sa chambre. « Pourquoi m'avoir donné un cœur si grand, si c'est pour qu'il soit piétiné ?» Puis, épuisée, elle tomba à genoux, serrant son foulard contre sa poitrine comme si ce tissu pouvait retenir ses morceaux brisés. Les larmes coulaient sans fin, et avec elles, ses illusions. Pourtant, au milieu de ce gouffre noir, une étincelle naissait. Elle l'ignorait encore, mais sa douleur creusait en elle un espace, un vide que la force viendrait remplir. Car parfois,
Il faut descendre dans les ténèbres pour apprendre à chercher la lumière. Et dans cette nuit d'âme, une promesse invisible se préparait. Un jour, sa blessure deviendrait sa couronne. La métamorphose. Le temps passait, lentement, comme une cicatrice qui refuse de se fermer. Chaque larme versée avait creusé son âme. Mais dans ce creux, quelque chose de nouveau naissait. Un matin, après une longue nuit d'insomnie, elle se leva avec une étrange détermination. Devant le miroir, elle ne vit plus seulement une femme détruite. Elle vit une survivante. Elle essuya ses larmes et murmura d'une voix ferme. « Plus jamais je ne serai à genoux pour quelqu'un qui m'écrase. » Elle commença à marcher, seule, dans les ruelles de la ville. Non pas comme une égarée, mais comme quelqu'un qui cherche à renaître. Chaque pas était une lutte contre la douleur, mais aussi une déclaration silencieuse. « Je suis encore là. » Elle reprit des choses simples qu'elle avait oubliées. Écrire, lire, prier, respirer. Ses proches furent surpris de la revoir sourire, même légèrement. Une amie lui dit « Tu sembles différente, plus forte. » Elle répondit, son regard profond. On ne revient jamais la même après avoir vu son cœur brûler. On renaît. Petit à petit, elle transforma ses nuits de chagrin en nuits d'étude, ses journées vides en moments de création. Sa douleur devint une encre, son silence une arme, sa solitude un champ où grandissait une force nouvelle. Elle n'était plus la jeune femme naïve qui croyait qu'aimer suffisait. Elle devenait une femme qui savait que parfois, aimer c'est aussi s'aimer soi-même. Et dans cette métamorphose discrète, invisible aux yeux de ceux qui l'avaient méprisée, elle forgeait sa propre couronne. La revanche silencieuse. Les années avaient passé. Elle n'était plus la même. Sa fragilité s'était muée en une aura de calme et de puissance. Ses yeux, jadis noyés de larmes, brillaient désormais d'une lumière intérieure que rien ne pouvait éteindre. Un soir, le destin la ramena face à lui. Dans une réception mondaine, elle entra, vêtue d'une élégance simple mais souveraine. Tous les regards se tournèrent vers elle, fascinés. Lui aussi la vit. Et dans son regard à lui, pour la première fois, il n'y avait ni mépris ni indifférence, mais un mélange de stupeur et de regret. Il s'avança, mal assuré. « C'est toi ? Tu as changé. » Elle le fixa, un léger sourire aux lèvres. « Non. Je n'ai pas changé. J'ai seulement retrouvé celle que j'étais destinée à devenir. » Il voulut tendre la main, comme pour rattraper ce qu'il avait perdu. « Pardonne-moi. J'étais aveugle. » Elle secoua doucement la tête. « Tu n'étais pas aveugle. Tu voyais. Mais tu as choisi de fermer les yeux. » Les convives observaient la scène en silence, admirant cette femme qui n'avait pas besoin de crier sa victoire. Elle la portait en elle. Puis, avec dignité, elle tourna les talons. Son pas résonna comme un écho triomphal. Car la vraie revanche n'était pas de le faire souffrir. La vraie revanche, c'était d'être devenue cette reine que rien ni personne ne pouvait briser. La leçon finale. La nuit était tombée sur la ville. Elle marcha seule dans les rues illuminées, son manteau effleurant le sol comme une cape invisible. Elle n'avait plus besoin de lui, ni de son pardon, ni même de son regard. Car sa victoire n'était pas dans ses yeux, mais dans son propre cœur. Arrivée devant une grande place, elle leva les yeux vers le ciel. Un souffle d'air frais caressa son visage, comme une bénédiction. Et dans le silence de son âme, elle comprit enfin. L'amour que j'ai donné n'a jamais été perdu. Il est devenu ma force. Sa trahison n'a pas détruit mon cœur, elle l'a couronné. Elle pensa à toutes ses larmes, à toutes ses nuits sombres. Et pour la première fois, elle les remercia. Car sans elle, elle n'aurait jamais connu la lumière de cette renaissance. Son histoire n'était plus celle d'une femme trahie, mais celle d'une reine qui s'était construite de ses propres ruines. Et tandis qu'elle s'éloignait, une certitude résonnait comme une vérité éternelle. Parfois, l'amour bafoué n'est pas une fin. C'est une couronne. Merci d'avoir écouté cette histoire. Si elle a touché quelque chose en vous, si elle a réveillé un souvenir, une émotion, ou simplement un peu d'espoir, abonnez-vous. Pas seulement pour une vidéo de plus, mais pour continuer ensemble ce voyage à travers des récits oubliés, des vérités humaines, et des silences qui parlent plus fort que les mots. Votre écoute donne vie à ces histoires. Merci d'en faire partie.